DCGB! Ano nata ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Maray na pagkahapon na po sa inyong mga tuga. Petsa 11 na po kan Mayo 2026. Ano na kwento na may fiestahan? Nailing ko kasubago igwa po dyan ni road crash sa may parte kan Santo Domingo, Albay. Sana wala man naghahanap kay ako kay detalyes ka ito. Day pa ako kinahiling kung ano ang sitwasyon kan mga pasaheros po tabi duman. Let's hope and pray po na sana day man po ki maraot na sitwasyon po duman na itong sa mga pasahero pati na po itong sa mga drivers kan mga involved na vehicle. Sabi nga ni Ibaga, magtaga ingat po tabi, doble ingat bago po maghali sa mga harong. It's either private or public mga vehicles po tabi iyan. See to it po na nasa marahay na kondisyon iyan. Itong sa mga parte kan sa inyong mga auto na dapat po na siguro na nasa marahay na kondisyon. And syempre, pati po kamo mga driver dapat na nasa marahay na kondisyon kamo, wala nin impluwensya nin alak. Lalo na kung ang wala nin impluwensya nin illegal na droga. As in, nasa kondisyon nga ni may tamang katurog, may dipisil din pati magbiyahe ko yun kung guto. Para man po masiguro taan kaligtasan kan sa tuyang mga magiging pasahero and at the same time po tabi na itong mga road users na posibleng makasabatan para maibitarantaan man ibang klase nin road crash o itong mas midbid bilang mga aksidente. Sabi da kay Kuya Jun, ang aksidente can be preventable. Tama man ang guys. Kung ang lambang mga road users po tabi ang nagiging responsable as in nagiging disiplinado. Kasubago, hari pa lang kata dyan sa press conference kan Philippine Statistics Authority o PSA, manungod po tabi sa sitwasyon man kan pag-i-employ digdi sa Bicol Region na medyo naglangkaw ngayon ni nagkaperang porsyento. And ang problema lang niya man po grara itong unemployment as in underemployment. As in napag-araman ko Kuya Jun na kung halimbawa palan ang sarong persona Kuya Jun na nagtrabaho ni maski sarong oras duman sa given na itong peryodo kan pigigibong survey an may kukonsiderar palang Kuya Jun na employed. Yan kasubago paliwanag duman ni RD Cynthia Perdiz kan PSA Bicol po tabi dahil ito ang basihan na sa indang susunod na iyuman po ang basihan kan International Labor Survey na pigigibo ba ko lang digdi sa Pilipinas kundi po sa man ibang parte kan sa tuya na kinaabahan digdi po sa tuyang kapalibotan. And mainit ang panahon, dakol na pong mga lugar, dakol na pong mga parao mata po ang nagkakaiguan ni harvest season. Kan sa inda po tabi na mga pananom na paroy sa inang mga kabasan. Ang good news po dahil medyo nag-aumento na nga ni talaga itong presyo kan buying price kan National Food Authority Bicol. Duman po sa mga paroy, basado man po yan sa pigaapo din ng moisture content. Ang mga ang mga farmers baga, may pigaapo diyan na gango, may pigaapo diyan na medyo medyo dumog-dumog arag ka iyan. Duman po pigbabasehan an pamarasyuhan ka iyan. Basado po digdi sa ipigpalawas na buying price kan NFA Bicol. Ngunyan po tabi na simana tabi na ini. Sabi digdi, ang bulletin na po na ini, epektibo po ngunyan na aldaw, Mayo 11, sagod Mayo 17.
Ibigpapaaram po sa gabos lalo na po sa mga para omata po digdi sa Bicol Region na ang pinakabagong palay buying price kana branch kan offices kan NFA Bicol. Halimbawa sa probinsya kan Albay an halangkaw na pamresyuhan kan sa indang mga pagbakal nin paroy. Kung na moisture content nasa 11% to 14%, pigbabakal po yan sa kantidad na 28 pesos ang kada kilo. Pero andig sa Bicol Region may pinakahalangkaw na buying price para sa mga palay. Iyon dyan sa may probinsya kan Sorsogon na may kantidad 29 pesos. Digdi sa Albay, 28 pesos. Sa Camarines Sur, and pag 27 pesos naman, pigbabakal po dyan sa may parte kan Camarines Norte, asin Masbate, asin may pinakababa na buying price. Dyan po tabi sa Islang Probinsya kan Catanduanes. Pero wala pa ako kinadangog Kuya Jun, duman sa mga pakikipaghuron ko kay Assistant Regional Manager Julie Leresas kan NFA Bicol. Wala pa ako Kuya Jun kinamomonitor na itong sa mga LGUs, dati kaya may halimbawa kung LGU po ngayon nag-allocate manin fundo tanganing halimbawa ini sa Albay may 28 pesos dudugangan nga ki 1 peso and 50 centavos 2 pesos o kaya 3 pesos dati dyan sa may parte kan Premier Distrito kan Albay enot na pong nagkaigwa kisiring kaya na inisyatibo man na madugangan ito po tabi na presyo kan pagbakal nin paroy. So dati digdi sa probinsya kan Albay igwa man po kinsiring kan na inisyatibo pero kan nakalihis na Martes igwa ko kaayan ki nabasa duman sa sa agenda kan sanggunian na panglungsod kan Legazpi. Kaso kaso naka-indicate kung peraan may aalokar duman po tabi sa pagdugang manin fundo duman po tabi sa mga pagbakal ni na paroy duman sa tuyang mga paraoma. Day ko nagaring halata business for the day. Day ko na mahanap digdi su kasi dakulang tabang man siya kung halimbawa ang ngayaan sarong paraoma kakaani lang ngaya tapos may siring ngaya kaining inisyatibo ini na resolution number 15 series of 2026 a resolution urging di ko aram kung ini na so naramdaman po nito superming guest ni Sir Mar and ining Provincial Agricultural Fishery Council of Albay igwasindanin ipig busol na sarong resolution dan sa sanggunian panglungsod kan Legazpi. Sabi digdi, a resolution urging the provincial government of Albay through the sanggunian panglungsod ng Albay and 15 municipal and 3 city local government units and their respective sanggunian bayan to approve buying price of corn. Ito dati pong nakasanayan itong sutig papabakal po sa pambakal sa pagdugang sa presyo po tabi inin paroy. Ini pala hindi na nahiling ko ka nakalihis na session regular para man iduman sa mga corn itong mga nagtatanong po unin mais. Kasi dakulang tabang paano mas may encourage sa tuyang mga lokal na paraoma na ipabakal ang sa inang mga produkto partikular na po ang mga produktong paroy sa indang respektibong mga arog kaiyan mga warehouses kan NFA kung hababaonin marahayan presyo. And saro dyan sa mga pigko konsiderar kung halimbawa hababaan presyo kan ipigpapabakal duman sa mga private po tabi na buyers. Pero ang consequence man itong mismong private buyers na mapasiring duman sa mga
mga farm fields kung saan po tabi nagaani. Sanda naman ang bahala sa transportation kasi pag lalo na po ngunyan nahalangkawon po ang pamarasyuhan kan mga produktong petrolyo and saro sa mga nakakaapektar kung nata po da halangkaw ang presyo kan mga produktong agrikultural itong pigaapod po tabi na transportation cost. Kaya tigi-encouragement po sa mga LGUs bako lang po digdi sa probinsya kan Albay na magkaigoman sindanin inisyatibo kan mga nakalis na taon naginibo na po nga ni ibaga iyan nagibo na nadugangan nin 2 pesos and 50 centavos may nagdugang po nin 3 pesos why not gibuhon ta po giraray lalo na po ngunya na medyo sabi nga ni ibaga, nagkakadaripisilan itong mga farmers lalo na po itong dyan sa may parte kan Pamitisan kan Bulkan Mayon. Pero dyan nga sa may Pamitisan kan Bulkan Mayon, ang grabing affected po dyan, itong may mga pananom na mga gulayon, mga crops, at yun iba pa. Pero, ang asigurasyon man po baga kaiyan kan Department of Agriculture Bicol, ikaw po sendanin sobra sa 300 million pesos na intervention itatao. Diyan po tabi sa indang mga apektadong mga lugar, partikular na po tabi sa may parte kan Ginubatan, Kamalig, asin digdi po tabi sa may parte kan Daraga Albay. Maray na pagkauto kay Sir Arthur Ramirez Gomez, sabi na Cap Art, maray na pagkauto po sa'yo. Nahiling nag-agi pa lang Sir Art post mo digdi sa kuyang newsfeed. Ang sabi ni Sir Art, mga taga-barangay tabon-tabon po ngaya ka na Daraga Albay. Kung ka nakalihis na aldaw, ta-friend ko kaini si Sir Art sa Facebook. Kung nakalihis na aldaw, sorry ini sa mga magayon na inisyatibo na tigtarabang-tabangan, itong pag-irahay kan chapel. Sabi nga niyan duman po sa mga residentes kan tabon-tabon, magtarabangan da po, giraray ka kamo pala, dahil nalakbaw pala ako taga-tabon-tabon Sir Art. Mapintura kan bubong kan chapel. Mga alas 5 da po nin pagkahapon, tanganing bako man mainit. Tapos sakto, out naman kayan si Sir Art. Maray na pagkauto po sa imo Sir Art dyan sa DPWH, 2nd District Engineering Office. Sir Art, may message ako sa imo toratad taon. Makalihis po kan sa kuyang programa. Maray na pagkauto po dyan sa mga paraan tabay from Tabon-Tabon kan Daraga Albay. Sabi ni Sir Paul John, pabati da po kay Henry Maharlino kang Esmerada Pilar Sorsogon. Makusugaan dyan, makusugaan DCGB po dyan sa may parte ka na Pilar Sorsogon. Nakakaabot nga ni last time na nagbisita kami dyan ninda Regional Director kan Bureau of Fire Protection Bicol, Fire Senior Superintendent Achilles Santiago. Dangog na dangog duman. Kaso ang problema, nagdadangog kami dati kay Sir Pio while on transit kami duman. Kaso di ako nakaka-report kay Tataping, wala po unin signal. Maray na pagkaudo po sa imo Sir Pio Fernandez, ang lalaking huling berhen. Maray na pagkauto po sa imo Tataping dyan sa imong longga, sa imong lokasyon. Kay Sir Homer Realista Lola, nakaantaway man po muna na pagkauto. Sabi na good noon everyone. Happy Monday po, sabi sa Diyos. And ito dakol na mga Facebook account, Facebook pages, as in iba pa ang nagruluwasan po tabi ngunyan naan objective po tabi itong makapanglansi, makahagad po nin certain amount, certain tabang, in kind o ano pa man iyan. Last time, igo po permit kayan nagka-apat na gayud o 5 beses na nagpapatanid ang Department of Health Bicol, partikular na ang opisina po tabi ni ni Regional Director Rosa Maria Rempilio, manungod po tabi sa mga nagpapamidbid na mga supplier ninda, o duman sa mga supplier ninda. Di po tabi ka mo basta-basta kaiyan magtubod dyan. And igo naman kasubago, so PSA, igo po nin abiso na siring kaiyan. May mga personality po digdi na pigagamit, ansi na mga pangaran, tanganing mag-create po nin pages. Sabi ni Sir Art, restricted po ang messenger ko, ma'am. Hilingan ko daw, Sir Art, kung may number ako sa imo. Baganday ako sa imo, Sir Art, na wala akong number sa imo, Sir Art.
May Viber katabi, Sir Art. Kaduma na sana, ay, wala nga ni pala na akong number sa imo. Paano man ako maka-message? Maka-message sa Viber. Maray na pagkaunto po dyan sa may parte kan Ma Nito Albay, nakaantabay da po sindangan na pagkahapon. Kay Ma'am Alma Bania, nakaantabay po na, and then kay Ma'am Villanueva, nakasielip man po digdi sa tuyang Disage sa Binusuhan lang. Belated Happy Mother's Day po sa Gabos, kay Ma'am Tet, kan Ravax Animal Bite Center, kay Ate B, Brenda Flora, maray na pagkaunto po sa Indo, and happy Mother's Day. And then sa Gabos pa po pong mga mothers na nag-aantaway po digi sa tuyang programa. Salamat tunon po, Tad. Ano ka ni Sir Art maka-message po sa imo? Mga perang aldaw po, Sir Art, ang restriction po tabi sa imo. Ang sa kuyang kapartner po sa Rada Technical, si Kuya John Napoles sa IT, si Jerome Nico Martinez. Antabayan na po ang masulod na programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombas COP. Ako po si Enzo Mostaza. Bye-bye. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol.